Hey hey hey, jumpa lagi di Raf Toys yeah. di channel mencari ikan. Let's go, kita cari ikan lagi, yuk guys bersama Raf Toys. Wah lihat nih guys, wah di sini ada kolam kolam guys. Dan lihat nih guys, di dalam kolamnya ada telur nih guys. Wah lihat nih guys, waduh telurnya pecah nih guys. Wah dan ternyata di dalam ada ikannya guys. Wah lihat, nih guys, ikannya ada berapa tuh guys ya? Waduh sepertinya ada empat guys. Waduh coba kita tangkap guys ya. Waduh guys, ikannya malah keluar nih. Wah lihat nih guys, sepertinya ini ikan gurame guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Ya. dan coba kita tangkap tangkap lagi nih yang ini kan apa nih yang kecil kecil yeah. ya wah guys guys yang kecil kecil ini ikan nila guys ada ikan nila wah kita masukin juga ke dalam wadah guys dan lihat nih guys lihat nih guys yang ini yang gesit ini kan apa ya huh? wah guys rupanya ada ikan betok juga nih guys ya wah dido, lihat nih guys ikan betoknya wah dido, sirip siripnya tayang tayang nih kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys ada lagi ada lagi nih wah itu yang ini ikan apa ya huh? wah ikan kerong kerong guys wah dido, guys kalau di kampung kakak ini namanya kalairo guys kita masukin waduh dia malah lompat nih baru kita mau masukin ke dalam waduh guys ya kita masukin guys ya dan lihatnya guys coba periksa lagi waduh guys ternyata ada dua nih ikan kerong-kerongnya Wadidaw. kita masukin ke dalam wadah guys ya motifnya cantik juga guys ini coba kita periksa lagi guys siapa tahu di sini ada telur telur yang hanyut lagi guys ya wah itu apaan guys wah guys guys perhatikan guys ada yang bertepala besar nih guys apa nih wah guys sepertinya ini ikan raksasa guys wah guys guys perhatikan guys ini ikannya besar banget guys wah coba kita lihat perutnya guys wah ini adalah ikan wadidoh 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 guys ikan ah, ikan gabus guys wah yuk kita masukin ke dalam wadah guys ya wadidaw guys ini bener ikan gabus guys. Coba kita cari-cari lagi guys siapa tahu di dalamnya ada ikan gabus lagi anak-anak. Wah guys, apa lagi nih? Hah? Yang besar banget hitam-hitam. Wah, ikannya berkumis. <laughs> siapa lagi kalau bukan lele. Wah, di dalamnya juga ada ikan lele jumbo juga yang keluar dari dalam lubang nih. wah, itu kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah, itu ikan lelenya licin banget guys nggak kayak ke ikan gabusnya. Wah, itu guys kita sudah berhasil masukin ke dalam wadah. Dan coba kita periksa lagi guys ya. Siapa tahu di sini ada yang keluar-keluar lagi guys. Wah, sepertinya sudah nggak ada yang keluar guys ya. Gua itu apaan guys? Ini lagi guys. Kapan wah guys guys? Rupanya di sini ada kolam kolam guys. Wah lihat nih guys ada yang keluar keluar nih. Ya. keluar dari barisan. Ini adalah ikan. Wah ikan unik guys. Ikan sapu sapu. Wah ikan, guys. Kulitnya kasar banget nih guys ya. Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya. Lihat tuh guys ikannya cantik juga ya guys unik. Dan lihat nih guys ada yang panjang panjang nih. Wah guys. Yang ini ikan cana guys. Oh my god guys. Ikannya panjang panjang. Wah ikannya mana lompat nih guys. Wah jangan sampai dia kabur kabur guys ya. Lihat nih guys, kita masukin aja ke dalam wadah nih. Dan sepertinya masih ada yang putih-putih nih, coba kita colek-colek. Wah, ini tuh sepertinya ikan juga, guys. Wah, guys, rupanya ikan sapu-sapu juga guys Tapi lihat nih guys, nih, badannya merah-merah nih, guys. Kayak bayi ya sabu-sabu kali ya Wah ini ikan sabu-sabunya albino guys Kita masukin juga ke dalam wadah guys namun sepertinya sudah nggak ada ikannya nih Coba kita cari-cari lagi guys ya Siapa tahu ada lagi ikan-ikan di sekitar sini Ini apaan guys Sepertinya ada lubang-lubang guys Wah coba kita periksa guys Wah itu apaan nongol-nongol guys ya Wah ya, coba kakak tangkap ya Wah guys Rupanya ada kura-kura nih guys Wah itu sepertinya ini kura-kura berhasil guys Kura-kuranya berasal dari berhasil ya Wah itu pasti lama nyampe nya di, di Indonesia kalau jalan soalnya dia lambat banget guys lihat nih guys ini adalah kura-kura berhasil terkecil yang pernah kakak temukan coba kita periksa lagi guys ya siapa tahu ada lagi apa lagi guys sepertinya ada lagi ada lagi wah yang ini kura-kura berhasil juga ternyata dia berpasangan nih guys wah warnanya hampir sama tuh guys ada yang tua ada yang muda wah, ada kakak kali ya, tuh suami istri kalian ya. kita masukin aja ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi wah guys apa lagi nih wah guys perhatikan guys ada kura-kura Indonesia juga kura-kuranya nggak nggak warna hijau guys lihat nih guys warna kura-kura Indonesia nih kita masukin lagi ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi wah dido guys ada yang lumayan besar nih guys wah guys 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 perhatikan guys wah lihat nih guys ternyata di sini ada lubang kura-kura guys wah kura-kuranya muat muat enggak ya wah guys guys kita bawa pulang kura-kuranya guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu ada kura-kura lagi yang keluar wah sepertinya sudah nggak ada guys mending kita cari-cari lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ya, ada ya, kolam ya. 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 ikan lagi wenyapan guys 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 perhatikan guys sepertinya di situ wah dido guys ada yang keluar nih. Waduh, juga ikan apa guys ya? Waduh, sepertinya ikan cantik guys. Coba kita tangkap guys ya. Wah, guys, rupanya ikan cupang guys. Wah, lihat juga ikan cupangnya warnanya cantik guys. Ekornya merah guys. amazing oh, full. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita periksa lagi guys. Siapa tahu ada lagi ikan-ikan yang keluar. Wah, gitu guys lagi nih Yang ini kan apa guys ya Wah lihat nih guys lihat nih guys Perhatikan ikannya sepertinya Lebih cantik lagi nih Wah guys guys Rupanya ikan cupang lagi guys Warnanya yang ini cantik banget guys Wah warnanya hijau stabilo Dan lihat tuh guys ekornya merah guys So amazing full Kita masukin ke dalam wadah guys ya Mencoba kita periksa lagi guys ya Wah ikan cupangnya bersembunyi di dalam sini guys Mending kita lanjut-lanjut lagi guys ya Siapa tahu ada kolam ikan hias lagi Wah guys perhatikan guys Ada lagi ada lagi nih Wah lihat tuh guys ada ikan warna-warni di dalam kolamnya guys ikan-ikan apa aja nih ya coba kita tangkap-tangkap serok-serok wah guys guys perhatikan ada yang berwarna oranye cantik banget nih wah yang ini kan mas komet guys mantap men kita masukin ke dalam wadah ngeliat nih guys ada yang berwarna kuning-kuning nih wah guys guys hati-hati ya kalau nangkap yang kuning-kuning nanti kalian malah nangkap eh. eh. Wadidaw kakak langsung dapat dua nih. Wah ikan ikan koi selai rupanya dan ikan apa dia kecil kecil. Wah yang kecil kecil itu ikan pelatih guys. Lalu dia malah terperangkap nih. Wah guys guys lihat nih guys ini adalah ikan pelatih guys. Wadidaw ikannya terperangkap nih. Wadidaw guys kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita tangkap tangkap lagi nih. Wadidaw lihat nih guys ada yang kecil kecil nih. Wah guys guys perhatikan guys. Wadidaw yang ini ikan pelatih juga guys. Mantap dan kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah sepertinya sudah nggak ada ikannya nih. Mending kita lanjut cari cari lagi di sekitar sini, guys, ya. Wah, guys, guys, perhatikan, guys. Sepertinya di sini ada ikan yang bersarang, guys. Wah, ikannya sendirian aja, nih. Wah, dan airnya hampir surut, guys. Kita harus selamatin ikannya, guys, ya. Ini ikan apa, ya? guys guys perhatikan Rupanya ikan cupang lagi guys Wah lihat nih guys warnanya hijau guys Wah hidup, guys kita masukin ke dalam wadah guys ya Ikannya benar sendirian ya oh, ini apaan guys Wah guys guys perhatikan guys di sini ada telur yang kembar nih Warnanya hijau merah dan merah hijau Wah lihat nih guys Wah ini telur apaan guys ya Mending kita pecahin telurnya guys ya Siapa tahu di dalam ada sesuatu guys Kita pecahin yang ini dulu guys Satu dua tiga Wah guys guys perhatikan guys Di dalam ada sesuatu nih Wah ada ikan di dalamnya guys warnanya hijau Wah ini sepertinya ikan Wah Glovis Sumatera guys Yang berwarna hijau Kita masukin ke dalam wadah guys ya Ikannya masih hidup dan coba kita pecahin yang ini guys ya Siapa tuh di dalam ada ikan lagi Satu dua tiga Wah guys, sepertinya ada lagi nih wadah ikannya Malah melompat lompat ke luar nih Kita harus bisa menangkapnya guys ya Wah sepertinya ikan Glovis Sumatera juga guys Kecil-kecil banget guys ya Dan coba kita lanjut cari-cari lagi guys Siapa tuh ada lagi menyiapan guys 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 Berarti kan guys di sini ada kolam ikan hias lagi nih Wah dan lihat tuh guys ada ikan-ikan di dalamnya tuh Wah sepertinya trio ikan guys Trio ikan gendut Soalnya ikan-ikannya pada kelihatan gendut nih Coba kita serok guys ya Wah sepertinya ini ikan mas guys Ikan mas koki ya kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita serok-serok lagi nih wah lihat nih guys lihat nih guys wah yang ini kembar-kembar nih kembar tiga nih ya nggak kayak upin ipin kembarnya cuma satu kita masukin aja ke dalam wadah guys nah lihat nih guys ada yang berwarna wah yang ini mungkin betina guys sendirinya yang berbeda warna oranye campur putih-putih guys ya dan coba kita periksa lagi nih Wah, sepertinya sudah nggak ada ikannya nih, guys. Coba kita cari-cari lagi, guys, ya. Siapa tahu di sini ada ikan lagi. Wah, lihat nih, guys. Wah, guys, guys, perhatikan, guys. Sepertinya di sini ada ikan yang bersarang, guys. Wah, lihat nih, guys, kolam-kolamnya kecil-kecil, tapi muat banyak ikan-ikan. Soalnya -ikan, ikannya juga kecil. Coba kita tangkap, guys, ya. Wah, guys, guys, perhatikan. Ikannya gemoy-gemoy juga nih. Wah, ini adalah ikan. Wah, ikan mau balon ternyata. Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya. Dan lihat nih, guys, ada juga yang berwarna putih nih. Coba kita tangkap juga, guys, ya. Wah guys guys perhatikan guys Wadidaw, ikannya malah lompatnya guys kira-kira nggak kuat lompat soalnya perutnya buncit tapi dia pintar lompat juga ya wah ikan muli balon juga guys Pantasnya kayak balon ya soalnya perutnya buncit buncit kita masih ngencar dalam wadah Dan lihat nih guys ada yang hitam hitam nih wah mongil banget ya ikannya. Ini kan Molly balon juga guys. amazing so, full Kita masukin ke dalam wadah. Dan sepertinya masih ada saat ini. Coba kita tangkap-tangkap lagi. Wah lihat nih guys, yang ini kan Molly balon juga guys. Kita menemukan sarang ikan Molly balon. Ini sepertinya sudah enggak ada nih. Wah dan lihat nih guys, sepertinya di sini kolam-kolamnya pada surut-surut nih. Pasti sudah enggak ada ikannya nih. Mending kita balik aja guys, ya kita pulang aja guys. Bawa tangkapan kita kali ini guys. Yes. Soalnya kita sudah dapat banyak ikan ikan yes, kecil yang berwarna warni guys, banyak juga ikan cupang loh guys yang warnanya cantik-cantik guys dan tadi juga ada yang ikan yang besar guys ikan gabus dan ikan lele ada juga kura-kura yang kecil-kecil guys, seru banget kan guys jadi kalian jangan sampai ketinggalan keseruannya guys ya, dan dukung terus Raff Toys dengan cara like, share, dan subscribe jadi kakak mau balik dulu guys ya bye-bye